Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaa naalakkersuisooqatigiinnit suliniutigineqartussanngortoq Atassutip siulittaasuata Knud Kristiansenip ullumi ilisimatitsissutigaa. Neriuppunga Atassumminngaanniit qinigaaffiit tullianinngaanniit tassa kommunip qinigaaffia uani eqqarsaatigalugu. Ataasinngorninnguinnaqaaq taamaasillutalu Qanorooq sapaatip akunnerani siulleq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisooqatigiilersussat isumaqatigiissutaat isumallualersitsigaluartoq kattuffiit ilaat isumalluataat killeqarput. Naalakkersuisooqatigiilersussat isumaqatigiissutaat 22-nik qupperneqartoq atuaqqissaartareerpaa. Isumalluarfigeqaara. Innuttaasut peqataatinneqarnerunissaat siunniunneqarmat isumalluarpoq. Qaffasissumik uani inissinneqarsimasoq takusinnaasara tassa aallaqqaasiutit tipajaavani taaneqartoq naalakkersuisooqatigiit Inatsisartuniinnaanngitsoq aamma naalakkersuisuniinnaanngitsoq suliniarnerat paasiakku annertunerusumik innuttaasunik peqataatitsinissamik imaqartoq. Inuiaqatigiit ineriartornerat nukittuumillu nunarsuarmioqatigiinnermi inissisimanerulissaat partiit suleqatigiilersut anguniarniarpaat. Naak taamak anguniagaqaraluarlutik minitaqarsimasut nunatsinni inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiata siulittaasuata oqaatigaa. Uani nunanut allanut attaveqarnermi tassa amigaatigivaraa nakueqatigiinnik suleqateqarnitta ineriartortinnissaa aamma aningaasarsiornikkut suleqatigiinnerulernissamut tunngasortaa taaneqanngilaq. ICC-p siulittaasua isumaqarpoq nunatsinni aningaasaqarnikkut ajornartorsiut qaangerneqarsinnaasoq naggueqatitsinnik attaveqarnerunikkut. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffianni siulittaasoq aamma isumalluarpoq. Tassa atuarakku assorujorujussuaq isumalluammerpunga. Una angut isumalluarpoq. Naalakkersuisooqatigiilersummi suliffissaaleqisut ikilisinnissaat anguniarlugu isumaqatigiissuteqarput. Tassa ataatsimut isigalugu inuussutissarsiutinut ilaasortatsinnut suliffissaaleqisunut sulilersinnaaneq imaluunniit suliffinnik pilersitsisinnaaneq taanna isumalluarfigaara. Isumalluaannanngilarli. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutai privatinngorsaarniarneqarneri taanna isumaqatiginngilara, isumaqarama isorliunerusunut aamma taanna pitsaanngitsumik eqqueqatarsinnaasoq. Uranip akuisa qaffasinnerpaaffilerneqarnissaat naalakkersuisooqatigiilersussat anguniarpaat. SIK-llu siulittaasuat allatut isumaqarpoq. Uranimut tunngatillugu qummut killiliiniarneq, tassani piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu ajoqutaasutut ajoqutaaleriataarsinnaammat, tassa soorlumi oqartunga aat tassani qaqutigoortunik pitsaasunik aningaasarsiorfiusinnaasunik nassaassagaluarutta. Taava taanna tassuuna killerneqarsinnaanera ernummatigigakku. Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaa ilaatigut siullertut naalakkersuisooqatigiinnit suliniutigineqartussanngortoq Atassutip siulittaasuata Knud Kristiansenip ullumi ilisimatitsissutigaa. Demokraatilli qineqqusaarnerup nalaani nipitoqisut naalakkersuisooqatigiinni siullertut anguniagassatut siunniussat pillugit nipaarluupput. Naalakkersuisut Inatsisartullu ivertinneqariarpata Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaanik suliassaq aallartinneqassasoq naalakkersuisunngortussat neriorsuutigaat. Qaqugu taanna naatsorsuutigisinnaassavarput taamatut Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaa? Tassa una qularnanngilaq, qinigaaffik una aallartippat taava sulineq aallartitseq. Taavali neriuppunga Atassumminngaanniit qinigaaffiit tullianinngaanniit, tassa kommunip qinigaaffia una eqqarsaatigalugu, tullianinngaanniit taanna aallartitsinnaassasoq, kisianni soorunami aaqqissuusseqqinneq taanna apeqqutaassaaq, kisianni tassa una qinigaaffik aallartippat taava aamma suliaq aallartitseq. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi 2014-imiit 2018-imut atuuttussami suliniutit sorliit siulliullugit piviusunngortinneqassanersut pillugu Demokraatit sinnerlugit atsiortoq Andreas Uldum apersorniaraluaratsigu pingasunut piffissaqarnerariarluni pingasunngulivissoq piffissaarulluni nalunaarpoq. Anguniakkat tamarmik ukiut sisamat ingerlaneranni anguneqarnissaat naatsorsuutigineqarsinnaapput ukua tamarmik? Naamik. Kisiannili pingaarnerpaaq aajuna suliat aaqqissuusseqqinnerit taakku aallartinnissaat, tassa taanna pingaarnerpaajuvoq. Annertunerpaartaa angusinnaavagut, Kisiannili aamma ilai suliat ingerlasiipput taanna maluginiarlugu. Imaappoq qularnaarusutsimavugut nanginneqassasut, isumaqatigiissut naapertorlugu. Nunatta karsiata ukiup naanerani 275 million koruuninik amigartooruteqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Naalakkersuisooqatigiinnissamullu isumaqatigiissummi allassimasut aamma akisussangatinneqarput. Soorunami. Tamatigut akisuujuaannarpoq inuiaqatigiinni ingerlatsinni akisuuvoq. Taamaammat aamma, kisianni una eqqarsaatigisassaq soorlu mittarfiit eqqarsaatinngitsigit, tassa taakku immaqa ersarinnerpaasinnaapput. Aningaasarteqqaatsigut avataaninngaanniit aningaasaleerusupparput kisianni siunitsamut taanna tamarmi aningaasaliineruvoq takornariaqarneq eqqarsaatinngitsigit, inuussutissarsiorneq eqqarsaatinngitsigit, inuit angallannerusinnaanerat eqaatsimik. Tallimanngorpat Inatsisartunut ilaasortanngortussat ataatsimeerarnissaat sulissutigineqarpoq. Ullormi taanna naalakkersuisunngortussatut innersuunneqartussat aamma suaarutigineqaqqassapput. Tamatumalu pinissaata tungaanut naalakkersuisunngortussat kikkuusinnaaneri eqqoriarneqaqattaarput aamma maani Qanoruup aaqqissuisoqarfiani. Naalakkersuisoqarfiit inuttalersornissaat pillugu naalakkersuisut siulittaasussarigunagaat ullaap tungaa oqaaseqarumanngilluinnarpoq. Siumulli allaffeqarfiani tusagassiortunik alaatsinaattoqartillugu ileqqorineqalersoq ullaap tungaa aamma atorneqarpoq. Ataguli utaqqiisaa aaqqissuisoqarfimmit eqqoriaagallarta. Kim Kielsenip naalakkersuisutut siulittaasunngornissaa ilimagaarput. Martha Lund Olsenillu Siumumi qinerneqarnerpaanut sisamaasup naalakkersuisoqarfigisaminut uternissaa ilimagaarput. Demokraatit marlunnik naalakkersuisoqarfeqartussaammata taakkua qinerneqarnerpaanit marlunnit inuttalerneqarnissaat ilimagaarput. Anda Uldum aningaasaqarnermut naalakkersuisutut Nivi Olsenilu siulittaasuminit 400 missaannik taaneqarnerulluni ilinniartitaanermut naalakkersuisunngornissaa ilimagalutigu. Atassutikkut siulittaasuata Knud Kristiansenip naalakkersuisunngornissaa ilimagigaluarlugu naalakkersuisoqarfimmi sorlermiinnissaa assut eqqoriaruminaatsipparput. Naalakkersuisut siulittaasorigallagaata Kim Kielsenip oqaatigaa naalakkersuisunngortussat tallimanngorpat suaarutigineqarumaartut siusinnerusukkulli tusarliunneqassappata nalunaaruteqarumaarlutik. Taavalu suleqaterput Arnaq Nielsen ullumi partiit kangiani malinnaasoq attaveqarfigaarput. Arnaq Nielsen, soorlu uani ilanngutassiami takusatsit oqaaseqarusuttut ikittuararsuupput. Illit qanoq maluginiagaqarpit? Tassa tupinnaannartumik maani nipaannersuaqarput ukua naalakkersuisooqatigiilersussat partiiata tungaaninngaanniit. Uani ilanngutassiami soorlu takugipput Knud Kristiansen Atassutip siulittaasua kisimi oqaaseqarpoq, oqaatigineqareersutut aamma Demokraatit siulittaasua Andreas Uldum. Isumaqatigiissuteqarfigisimagaluarparput kisianni aamma taassuma piffissaq nallerluinnartoq pisinnaannginnini oqaatigivaa. Taavalu aamma naalakkersuisut siulittaasorileriunagassaat Kim Kielsen ullumikkut oqaaseqartinniarlugu malersuataaraluarparput kisianni oqaaseqarumanngilluinnarpoq aamma una naalakkersuisooqatigiilersussanut isumaqatigiissutaanut tunngassuteqartillugu ajornaavippoq. Paasereerparput oqaaseqarusuttoqarpallaanngitsoq, allanimmi maluginiagaqarpit? Tassa illuatungiliuttunngortussat tungaaninngaanniit taanna nipi allaanerujussuuvoq. Paasisakka malillugit Siumup suli Partii Naleraq persarisupilussuuaa uanilu uanga takusinnaasatsinni naalakkersuisooqatigiilersussat isumaqatissaraluanni siullermik soorlu Partii Naleraq peqataagaluarpoq. Kisiannili sisamanngormat immikkut Qanorooqartitsilluta tassa sisamanngulersoq paasisimavaat ilaajunnaarsimallutik atsiortoqartussanngortorlu. Taavalu aamma Inuit Ataqatigiit oqaloqatigineranni paasinarsivoq. Aallaqqaammulli isumaqatigiinniarnerit aallartimmat malugisinnaasimallugit immaqa tikilluaqqusaavallaaratik. Tassa Siumukkut Partii Naleqqakkut assut persarisimagaat paasinarpoq ilaatigut Inatsisartuni siulittaasoqarfik neqitsiullugulu tassa pisimammata. Arnaq Nielsen, ilimanarpa Partiit Naleqqakkut ilanngutsinneqarsinnaanissaa? Tassa taanna ilimananngilluinnarpoq, Kim Kielsenimut ulorianartorujussuussooq, Partii Naleqqap una piumasaringamiuk isumaqatiginninniarnerit aallaqqaataaninngaanniit aallartinneqartariaqassasut isumaqatigiissummut uunga ilannguteqqissagunik, allanillu ilanngussisoqartariaqartoq. Taavalu aamma taamaaliortoqassagaluarpat, Siumumut imaluunniit Kim Kielsenimut ulorianartupilussuusinnaavoq Demokraatit anerusuleriasaarsinnaammata uanngaanniit isumaqatigiissuminngaanniit peqataajunnaarlutik. Arnaq Niels. Angut 33-nik ukiulik Qaqortumi ukioq kingulleq septembarip aallartinnerani erniminik 16-inik qaammatilimmik toqutsisutut pisuutinneqarluni ukiuni arfineq-marlunni pineqaatissinneqarsimasunut inissiivimmiittussanngorlugu tallimanngormat Nunatta Eqqartuussiviani eqqartuunneqarpoq. Toqutsinerup kingorna qaammatit 15-it ingerlareersullu angut 33-nik ukiulik sianissutsikkut misissorneqareerluni nunatsinni nalinginnaasumik inissiisarfimmiittussanngortinneqassasoq aalajangiunneqarpoq. Danskit nunanut allanut ministeriata Martin Lidegaardip tallimanngormat Folketingimi isumasiorneqarnermini arlaleriarluni oqaatigaa Danmarkip USA-llu Pituffimmik atuinissamik isumaqatigiissutaat pitsaasuusoq. Tamannalu Folketingimi Kalaallit Nunaannut tunngasunut ataatsimiititaliami ilaasortat naammaginngilaat. Maannalu Folketingimi aalajangiiffigisassatut siunnersuuteqalersaarlutik. Kalaallit Nunaannut tunngasunut ataatsimiititaliami siulittaasoq Johan Lund Olsen KNR-imut ima oqarpoq: Allannguisoqanngippat nunarput suliffippassuarnik annaasaqarataannaavoq. Aningaasaqarnikkut ilungersunartumik inissisimanitsinni nunatta karsia 200 millioner koruunit sinnerlugit annaasaqarsinnaavoq. Taavalu Inatsisartuni ilaasortanngortut kisitseqqissaarnerup kingorna nikinneranut. Siumumeersoq Jess Svane Inatsisartunut qinersinerup kingorna toqqaannartumik ilaasortanngoraluarnera qinersinermi ataatsimiititaliap ullumi makitsinerata kinguninngua atorunnaarpoq. Taarsiullugu. K. Frederiksen. Så Jess Svane, han er Taarsiullugu partiiqataa sinniisussatut siullertut inissisimagaluartoq Suka K. Frederiksen toqqaannartumik iserpoq. Kisitseqqissaarnerni paasinarsivoq taakkua marluk naligiinnik taaguunneqarsimasut. Kisitsinermi siullermi Jess Svane ataatsimik taaguunneqarnerulluni Inatsisartunut toqqaannartumik ilaasortanngoraluarpoq. Jess Svane maanna Siumumi Inatsisartuni sinniisussatut siullertut inissippoq. Naalakkersuisooqatigiilersussallu inisseriarpata ilaasortanngortussaalluni. Taakkua saniatigut aamma partiini allani sinniisussat toqqaannartumilli ilaasortanngortussanut ilaanngitsut pingasut aamma makitsissutigineqarput. Nuummi Blok 6-imi sisamanngormat ikuallattoqarnerata kingorna angut skunkimik naatitsisimasoq nalaatsornerinnakkut paasisaavoq. Qatserisartummi qatserinermut atatillugu ini iserfigaat takusatillu politiinut ilisimatitsissutigalugit. Inissiap misissuiffigineqarnerani naasunik skunkinik naatitsiveqarnera paasivarput, politikommissær Poul Petersen Radioavisimut oqarpoq. Angut inissiamiittoq politiinit tigusarineqarpoq, taassumalu naasunik nammineq atugassaminik naatitsinini nassuerutigaa. Naasut skunkit katillugit 920 grammit nassaarineqarput. Narsami Inatsisartunut qineqqusaartoqarnerani apeqqutigineqarpoq Inatsisartunngortut ikiaroornartumik hashimik atuisuunerminnik misissorneqarlutik quisinneqartalissanersut. Quisa misissorneqartalernissaat maanna piviusunngortussanngorunarpoq. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi anguniarneqartussatut ilanngunneqarpoq Naalakkersuisunut Inatsisartunullu qinikkat tamarmik ikiaroorniutinik inerteqqutaasunik atuisuunersut misissorneqartalernissaat. Naatsorsuutigineqareersutut nunatsinnut umiarsuarlutik takornariartartut ikiliartuinnavipput. Ukioq manna umiarsuarlutik takornariat 20.000-iupput, taakkualu 2010-mut sanilliullugu 10.000-inik ikinnerullutik. Nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisit saqqummiussaa naapertorlugit ukioq manna umiarsuarlutik nunatsinnut takornariat 20.000-iupput. Det er moskus. Ukiut sisamat ingerlaneranni 10.000-inik ikilisimapput. Jamen, tassami uggornartorujussuuvoq. Tassa 2010-mi 30.000-iulluni taava ukioq manna tassa 20.000 missaaniiginnarluni. Taannartaa pitsaanngilaq uggornaqaaq. Umiarsuarluni takornariaq ataaseq nunatsinnut tikikkaangami umiarsualivimmut akitsuumut 525 koruuninik akileraartarnera pissutaanerpaasoq nunatsinni takornariartitseqatigiiffik Visit Greenlandimi siulersuisut siulittaasuata qularutiginngilaa. Uanga isuma malillugu tassaagut taakku akileraarutit, pax tax, passagerafgifter, taakku annerpaamik pisuutinneqarsinnaapput. Nunani tamalaani imarsiornermi malittarisassat atorneqarnatik danskit imarsiornermi malittarisassaat sakkortunerusut atorneqarmata aamma pissutaaqataasorineqarpoq. Uku nunat allat unammisariaqarparput turisteqarnermi. Taava inatsisit taakku Atlantiku tamakkerlugit atorneqartut. Taakku atortariaqarparput. Immikkuussanngilagut taamatut. Tassa IMO malittarisassaa atorniartigit. Taanna uanga isumaqarpunga pitsannerpaasagaluarpoq. Umiarsuarlutilli takornariat umiarsualivimmut akileraarutigisartagaat annikillissaavigineqassasoq politikkerit neriorsuutigimmassuk umiarsuarlutik takornariartartut amerliartoqqilissangatinneqarput. Isumalluarnartorujussuuvoq taannartaa, taanna iluaqutaasorujussuuvoq uattut qularnanngilaq taanna. Kisianni taava aamma saniatigut uku inatsisit aamma qiviartariaqarparput. Immikkoornata taamatut. Taakku pillugit. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi allaqqavoq umiarsuit nuannaariutit ilaasuinut akitsuut nunanut sanilerisatsinnut naapertuuttunngorlugu apparneqassasoq. Juullileqaaq, juullerpalaartut erinarsuutit tussiutillu suminngaanneerpat. Tamanna pillugu atuakkiortoqarpoq, atuakkiortorlu pillugu suleqaterput Inga Hansen paasiniaavoq. Juullikkunni ukua ileqqut tulleriilluni erinarsornerit sungiutiinnarsimasagut Nuummi aamma qatanngutigiinniannit ilikkarsimavagut. Niuertorsuaq. Tamanna atuakkiami uani Steffen Heinemannimit allaneqartumi sammineqarpoq. Jakob Severinip aallaqqaataaniilli naammagittaalliutigereerpaa nalliuttuni pingaartumik ulluinnarnilumi ileqqorisatta ilaat kalaallit ileqquisut ileqqorilersimasaattut taasartakkagut qatanngutigiinnianeersuupput. Inersimasunut juulleriartornerani raatiukkut ammartagaq Steffen Heinemannip 1998-imi aallakaatitassiaraa. Aallakaatitassianilu taakkunani qatanngutigiinniat ukiuni 167-ini nunatsinni suliniarsimanerat sammineqarpoq. Silatangiaanerit siullersaat 1743 pisimavoq. Tassa qatanngutigiinniat Noorlerninngaanniit, Saqqarlerninngaanniit Nuummut ingerlaarsimapput illullu tamaasa silatangiarlugit. Juullisiutit nuannaarneqarluartut qatanngutigiinniat tussiusiaraat. Taarnartunerpaaffimmi juulleriartorneranilu ulloriaqartarpugut taamatullu ileqqoqarneq qatanngutigiinniannit aamma ilikkagaqarpoq. Sapaat annerminngaanniit igalaani ulloriaqartarneq tassaavoq aamma qatanngutigiinniat ileqquinit kingornutatta ilaat. Tamakkuuppullu unnummut Qanoruumi takutissinnaasagut. Qilanaartuutigalugu oqaatigissavara unnuk manna tamassami uippakajaarnermik atugaqartumik naqinnernillu ilisarinnissisimanngitsoq højskolernermi kingorna atuartalersimasoq pulaartorineqassammata. Aqagu Qanorooqaqqilerutta isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.